Amplio na hana ke semano na di mo kuno tam nai sab sutra dena sab sutra na hare boleh bolong kuthuk ng doka mo boleh kuthuk bolong ja moyang sal thang bai phasing Kwai sipaya warni sikla hamkrai bodolok sopai kya simolonga nawo tini salmare 11/9/2021 amo bubagrani mang khoro khailaja baksa already phai hok to phai bekya teo baksa phai tong haima tong nomor yang bulai na nadi bolong rokung jak tamkai bisa de bisini de ka semi ya mo hok chai aro bulai gong jak tuk jak bolong rok mo khai sini bobagra bir bikram manik kisun ne mangkho kai sini botol lok pal lok sikla bodol lok he khaijak phai satun giring giring go ei saglomane lai tongo dabo sengdru yang ote kobang ma borok phai borok hoglai tongo khwai sipe onni sikla hamkre bodol rok dabono phai just bolong hognani sengdru khorok tam yang otep tongo tiarong lai tongo ingke ang nijibo tongo jefru te khorsono ya phari phuru ang monok jangnai hema tongo sing tiar khaijak tiar khali tongo baksa bolai kasrang bolong kusukjak bolai bolong thangkamo tam kai mo naikhe buka khamo mo ke bolong khai toni mani saya no hema tongo bolai saya klayumo belai kesrang takuk rok phai darok daseng nok nahari ko tanglai tongo tek ding ke belai kha khamna kok chini je asuk bisi lai thangka kasa kupur kobangma hapang hasterok je tongnai rok borok si mono naikolai naithokai tonon tongmani phiaba singnu khatamo kuno jai khaijak ya bisi thangka gasin tibasalu korok belai mono khai kha khabo khamnai engkai abono जों बोसोक हक mang नायनाय बोसोक yang kobangma thairok tongo hoksa gya tebo hok nai mongkai sal kabai phasing belai bolong jarok baksa nahana di gorok tongo belai hambai ini kini di rom maniko subahaduni simalung mangkoro sudu chini o bikram mangkor simi amo te kusung je mangkor ro kobangma tongo gai जों फाइका yang khwai sibaya onni sigla hamkrai bodol hunai जों tinoro 7-8 jona faika gai chung khoro phai blai bolong ro kusumjak tinoro je koboknai MBBS no blai hambai tam khangkai bongno simple hambai ma do tam ko boro mo ke sat thang mambage लेकिन मुख खरो कबो म जे भागनां लोगो बरो फाइसो बायगा खानां जागे गांतेबो कोइनाय मो हकेनो चिनि कबो म तिब्रा सारो जे नाय तो आधा घंटा हके मिडियानि बिसंति बरो फाइतो म हकेनो खानांगै जाननि मुसुंतै केबनो केबो जुफायबो तुइमिया ताम कांगाय सुं साइमनु म हके जे 70 यार 70 यार लाइजाक जे तिब्रा सारो कागि जे चिनि
political फाइथानाय रक CPM Congress BJP borok गोबां महैखे जे बलं हारि दनिमा रक सात थाकिया महैखे सात थाजागियासो मुबि दं ओमफ्राय आंखा खायोतेबो जे महैखे न जों सुदु political बा सरकारावनो डिपेन्ड खायै जों तिब्रा सरक महैखे न ताल बुरुम बुरुम फायै मनो नायथो खायै केबो माने महैखे जों तिनि हक मा हायखे न थानचाखाय हक मा हायखे न hok weekend ke boleh sanai, cunu koro tini kebang ma digi ni borok pekya, hansa nge tam khaimi ato, cun bebak mamano, gawano sapsa sinang sioro, satung kustung khano singoro, jono kisa misa khlai lekya, gai angte kobok nai, dabu ni je sarkar kamero, IBF tingthum, BJP tingthum, te tibramo thangthum, norok bo sar, harman bisinti mono naiko jak hangke boleh kahamono. Tam gauru rogo gana gini tongnai wanji dokan borok mono kuno respect rimani nukjagi ata asuk bisire bisi agi je lai thangmani haino dabo bomo haino tong